История тодосъя доктор, профессор Галина Никитина улонысь 2017-тӥ арын кошкиз. Та нуналъёсы солы 70 арес тырмысал. Ужан интыяз, Россиысь тодосъя академилэн Урал ёзэтысьтыз эскеронъёсъя удмурт федерал центрын, адӟытон радъямын. Галина Никитина быдэс улонзэ этнологиез эскеронлы сӥзиз. Валтӥсез — гурт калыклэн улэм-вылэмез. Лэчыт ужпумъёс, сюлмаськонъёс сярысь тодосчи меӵак вералляз. Укмыс толэзь ӵоже Удмуртиын улӥсьёс виналы, юонлы быдтэмын 13 миллиард манет. Миллиард, не миллион. Сое ведь малпаса, весь куанер улӥськом, весь куанер улӥськом шуиськом, но кызьы меда жаль уг поты сомында коньдонэз быдтыны юонлы, астэ визьтэммытыны. Вот, и вот, но тани йӧлэз ке басьтоно, о ведь, сӥлез но, асьмеос урод ум адӟиськиське. Собере нимысьтыз инты висъяз удмуртъёслэн пӧртэм удысъёсъя тодон-валанъёссылы: калык педагогика, медицина, метрология. Эгра ёросысь Мазьге школаын улосчизэс тодо, данъясько соин. Пиналъёслэн син шоразы солэн туспуктэмъёсыз, ужъёсыз. Бубиз солэн дышетӥсь вал, мумиз колхозын ужамын. Гажано адямиос вал мумиз но, бубиз но. Пичи дырысен тунсыкъяськись вал, котьмась, лыдӟиськыны туж ик яратэ вал, библиотекае ветлыны яратэ вал. Мазьгиын будэм нылаш бӧрысь бадӟым пытьы кельтэ тодосын, ужа аспирантъёсын. Никитинаез буре ваён ужрадын тодэ ваёнъёссэ мадиз солэн нырысетӥ аспирантэз, эскеронъёсъя удмурт федерал центрлэн кивалтӥсез Игорь Поздеев. Кыӵе басьтоно удмурт информация, кыӵе басьтоно этнографический материалъёс, кыӵе басьтыны кулэ, кыӵе лэсьтыны, обрабатывать карыны, со Галина Аркадьевна туж трос аспирантлы со сётӥзы, вот тӥни таӵе информация сётӥзы. Экспедициос, книга гожъян висказ Галина Никитина общественной уже но мылысь-кыдысь пыриське. 97-тӥ арысен 2005-тӥ арозь Удмурт нылкышно кенешен кивалтэ. Кызьы шуэ Удмурт нылкышно кенешлэн али тӧроез Елена Миннигараева, трос ветлӥз ёросъёстӥ нылкышноослэсь тодон-валанзэс будэтон ужен. Я, кылдытэмын вал быдэс сыӵе лекторской группа, куке тодосчиос, ведь эмъясьёс ветло вал калыкен пумиськыны. Со али но, мон малпасько, сое тодазы ваё туж ӟечен, малы ке шуоно, со туж трос тодон-валан сётӥз гуртысь огшоры нылкышноослы, нырысь ик со асьсэос со нылкышноос сярысь но. Кема аръёс ӵоже ужаз Никитинаен ӵош филологи тодосъя доктор, профессор Татьяна Владыкина. Со уж юлтошезлэсь адямилыко луэмзэ пусъе. Галина Аркадьевналы туж йыбырттэм потэ солэн ужамез понна, солэн сыӵе ӟеч эш луэмез понна, со котьку оскиськиськод вал, оскиськод вал, ӵем вераськылӥм, со туж быгатӥз кусып возьыны тани институтын но ваньмыныз ужасьёсынымы огъя кыл шедьтэ вал, ноку но керӟегъяськемзэ адӟылэме ӧй вал. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Но уходя, они передают молодым стремление к постоянному